Makeba, c'est une super chanson de Jane, mais savais-tu que c'était aussi le nom d'une grande artiste sud-africaine qui a chanté contre l'apartheid pendant plus de 30 ans? Aujourd'hui, je te raconte l'histoire de Miriam Makeba. Elle est née en 1932 dans un township de Johannesburg. Un township, c'est un quartier réservé aux Noirs en Afrique du Sud. Sa mère est une domestique très pauvre qui l'emmène travailler avec elle alors qu'elle n'a que 8 ans. En 1948, la minorité blanche d'Afrique du Sud impose le régime de l'apartheid. Les Noirs sont discriminés par la loi. Et c'est dans cette société que la jeune Myriam se lance dans la musique. Elle rejoint le groupe Manhattan Brothers qui mélange le jazz, la pop et les musiques traditionnelles sud-africaines. En 1959, sa vie change à tout jamais quand elle joue dans Comeback Africa, un film américain contre l'apartheid. Pour le régime sud-africain, c'est une provocation. On lui retire son passeport et elle a interdiction de retourner dans son pays. Elle s'installe alors aux États-Unis. Elle chante devant le président Kennedy et enregistre des disques avec le chanteur et militant Harry Belafonte. En 1966, elle est la première africaine à recevoir un Grammy Award. L'année suivante, sa chanson Pata Pata est un tube mondial. Elle est très engagée contre l'apartheid et pour les droits civiques. Mais quand elle est menacée par le FBI avec son mari, le Black Panther Stokely Carmichael, elle doit s'exiler de nouveau. Il s'installe en Guinée, en Afrique, et elle devient une grande voix panafricaine. Elle ne retrouvera son pays, l'Afrique du Sud, qu'après la libération de Nelson Mandela en 1990. Elle va ensuite continuer à chanter aux quatre coins du monde pour les droits humains. Et c'est d'ailleurs sur scène qu'elle meurt en 2008, alors qu'elle participe à un concert de soutien au journaliste menacé par la mafia, Roberto Saviano. De son vivant, on appelait Miriam Makeba Mama Africa. C'est aujourd'hui le titre d'une comédie musicale qui rappelle sa vie et ses combats. Alors, la prochaine fois que tu entendras la chanson de Jane ou que tu vois une rue à son nom, souviens-toi que c'est aussi un hommage à cette femme puissante qui s'est battue toute sa vie pour l'égalité, jusqu'à même son dernier souffle. N'hésite pas à t'abonner à ce compte, à partager cette vidéo et à nous suivre pour découvrir d'autres personnalités et d'autres faits historiques.